Konukvóti er neyðaratkvarf fyrir alltaf 8 heimilislausar konur í einu og ætla sem næturgisting til einna nætur í senn. Já, ég heiti Hlín Sæþórsdóttir, ég er nemandi í félagsráðgjöf, er á öðru ári núna. Ég vinn með námi í Reiknistofnun Háskóla Íslands og er líka sjálfboðið í Konukvóti. Konukvóti stendur við Eskihlíð 4 og er opið alla daga ársins frá klukkan 17.00 til 12 næsta dag. Ég heiti Ívar Dviðarsdóttir og er sjálfboðið í Konukvóti. Ég starfa sem verkefnastjóri í húsasmiðinni og einnig sem innanhúsarkitekt og hérna er bæði lærður innanhúsarkitekt og svo er ég með MBA gráðu eða master í stjórn. Ég heiti Margrét Hauksdóttir og vinn í Konukvóti sem sjálfboðaliði. Ég heiti Katrín Alfreðsdóttir og er flugfreyja og félagsráðgjafanemi og sjálfboðaliði í Konukvóti. Frá árinu 2004 hefur Reykjavíkudeild Rauða kross Íslands rekið Konukot, en árið 2006 var gert samkomulag milli Reykjavíkudeildarinnar og Reykjavíkuborgar reksturinn. Samstarfið felur í sér að deildin rekur athvarfið en Reykjavíkuborg greiðir rekstrar kostnað. Ég ákvað að gera sjálfboðaliði af svolítið mörgum ástæðum. Þá var forvitni fyrst og fremst. Mér langaði alltaf að prófa að vera sjálfboðaliði þótt að ég bara svona vissi ekki alveg hvernig þetta snúð mér í þeim efnum. En svo komst ég því hvernig það var hægt. Ég var erlendis fyrst og fremst þegar ég dett inn á félagsráðgjafanámið á hvað fari félagsráðgjafan hérna í Íslandi og út frá því þá dett ég inn á sjálfboðaliða starfið í Konukvóti. Það sem ég kom með kannski mest á óvart í þessu starfi er bara í raunni hvað er vel hérna, hvað húsið er vel búið og hvað er bara hugulegt og gestunum virðist líða mjög vel hérna og okkur sjálfboðaliðunum líka og hérna bara mjög góður andi og svo fannst mér líka mjög skemmtilegt að og finnst gaman að kynna sjálfboðaliðunum. Þeir eru mjög fjölbreyttir og maður er ekkit endilega á vöktum með saman fólkinu þannig að maður er alltaf að kynnast nýju og nýju fólki og bara virkilega áhugaverðir og flottir einstaklingar. Þannig að við mætum klukkan 5 á daginn og þá opnum við húsið og tökum á móti konunum og upp úr því förum við að taka til kvöldmatinn og spjalla við, og meðan spjalla við konunnar og hérna leiðbeinum þeim eða þær hafa eitthvað spurningar eða eitthvað. Annars er bara, þetta er eins og venjulega heimilisstörf, bara elda kvöldmatinn, ganga frá og spjalla saman og horfa sjónvarpið. Í Konukvóti starfa að jafnaði 5-6 fasti starfsmenn. Þar á 2 í fullu starfi en hinir í hlutastörfu. Í starfsmannahópnum er umsjónarmaður sem heldur utanum daglegan rekstur athvarfsins. Hann hefur meðal annars það hlutverk að manna vaktir sjálfboðaliða sem að öllu jafnum standa 2 saman vaktir frá 17-22. Á því tímabili er starfsmaður á símabakvakt og er tilbúin í útkall ef sjálfboðaliðar þurfa aðstofans að halda. Algengast er að virkir sjálfboðaliðar taki eina vakt í mánuði. Fasti starfsmenn taka síðan við sjálfboðaliðum og standa næturvaktir. Það var eitthvað tíma sagt fyrir heldur 3 árum að það var árið áður ég byrjaði þetta að það verið 3 útgangskonur en það var sko þetta líka miklu meira. Öryggismál myndi ég segi var mjög góð í fyrsta lagi út af staðsetningun á húsinu. Það er nálægt slökkviliðinu, nálægt lögreglustöðinni og já, öllu því. Svo erum við með svuntur, öryggisvuntur sem við setjum á okkur. Þetta eru bara litla svuntur, ekkert mál setjar á sig. Í því er bæði sími og öryggisnappur sem við getum ítt á eða svona neyðartilfelli. Flesti gestir athvarfsins eiga við neysluvandamál að stríða. Öll neysla áfengis og annar vímuefna er bönnuð í athvarfinu, en gestum er ekki meinaðar aðgangur þó þeir séu undir áhrifum þegar þeir mæta á staðinn. Þegar ég mæti vinnuna í Konukot, þá bara hugsa ég mér að ég sé, eins og ég sé mæti vinnuna í flugfriði starfinu mínu, að fara um borðið flugvöldina. Þá tek ég alltaf nokkur mínútur að hugsa hver er öryggistækin mín, hver er öryggisnappurinn, hver eru hnapparnir og hvernig ætla ég að bregðast við í óvæntum aðstæðum. Alveg eins og ég geri í borðið flugvöldinni, aðan að byrja vinnuna.
maður fær ýmislegt út úr því að vera sjálfbóli og það er örgulega bara alveg eins með önnur sjálfbóli að störfa eins og í konukoti. Í fyrsta lagi þá náttúrulega gefur þetta mann reynslu og ég tala nú ekki um það sem er ekkit starfsnám í grunnnáminu í félagsráðgjöfunni, þá fær maður smá reynslu út í þessu í staðinn. Auk þess að maður allir skóla erlendis þá veit ég að maður þarf ofta að vera búin með starfsnám eða sjálfbóðanám eða eitthvað þess áttar og þar nýtist þetta mjög vel og auk þess þá, já, það víkka náttúrulega sjóndildarhingin, þú kynnist fleiri fólki af hvað getum við sagt, sem er ólíkum stað í lífinu. Margir einstaklingar og aðstandandi fyrirtækja sína gestum atkvarsis líhug í verki með gjöfum sem á stóran þátt í því hversu vel hefur tekist að mynda þar heimilislegan blæ.